Oh Alvaro, there are very many eh? Wabi nya i komgi kany. En eno ya, wapwoyo. Yes, waryeyo wek jo ni gunen ma kono lokke twako cine pe aneno kome go dwon kong ya dwon ma ru I want to see. Yes. Pwod keken bot dano ducu ma gitye i gang kumo, nyinga kilwongo ni Okello Albert Cook Ibrahim Alvaro. Iromo penyo ni pingo wanyero rubo ler pa tar kit eni? Katoli Cilam. An onongo abedo lukang Katoli i yo nge acito dok icilam ogwoka oweko neno akwanyo nying eno ni ento i kom bedo cawa ni atye kite eni. Amito apwowu matek tutwal man li eni tim ma megwa wan jo ma waweko iwu bedo yomi. Jwi wuwinyo awinya ni dwan Alvaro ento pe wungeyo Alvaro nen nining? Alvaro ni nen calo full stop cawa moni ginyuta ento onongo atitidi mo pe anen. I kom bedo romo nena wa atye i radio Rukeny wan Luo TV kacel en ki loko filim eni en aye obedo tic ma mega. An baba ma mega lapwony ma mega obedo Nyeko John Bosco Luo Champion ma oweko an amito awac atir ka ka maleng ni gin ma en oweko wabimedde kede anyim anyim. Mapat ki eno ni aniang ni onongo gin ki Uci DJ gitye ka timo project moni kenyo project-ke pud tum Amiti ni oci DJ okel project eno ni bota wek atyeko ci cene kit ma gin owinye kwede omi i bot ot to kany. Yes. Now, wan kono watye dul angwen mapapat, dul pa VJs, uh, dul pa uh, video library, watye ki dul pa jo me ginyuto cinema man video hall, ki dong dul man me ginyuto uh, cinema I kompiuta me giwaco ni computer center ma wun dong wucito wugamo ki botgi ni wek acak kong ki VJs en aye gunyute kany kore ki kore wek ajol VJ Confidential eni giwaco ni urban style urban style en aye obedo kit style moni calo pa Kamuzo ki Million Gang Gangs Entertainment wungeyo we ci in dong ingeyo do Confidential ajoli. Isa amor weng ki woro ma pe pore man VJ Confidential ma pol kare twako lok na school ma jwa pe iye. Ber ni tim lok aye tye twak wa walego Lubanga dong ogony cwinywa at least wabed ki yomcwiny i kare ma kuman daki. Atamo ni ajogo weng bene. Wapwoyo matek tutwal meno VJ Confidential wek wajol VJ Adamson. Apwoyo matek tutwal me tim nyuyo giloko i kom Adam. Man obed lok ringo obed ngo? Madwongo wiye wiye. Yo tye mabor tutwal madwongo wiye wiye. Woto kede kumeno ka ineno Jon cura 13 Meno pi dok angwen tye ka waco irwa ka maleng ni wamarre kekenwa. Dong en gin muribo wa tino en mar kuman go. So an apwoyo dano mubino nino atino ni an Luan Chen. Man jami ne weng tye kenya. Pe dok awaca jami tye pat pat. Man Dwang Kong Production nongo jami tye abino iroko ma mic. Ya wapwoyo tutwal, wapwoyo dano ma oribbe kwedwa tin, amiyi kare ki jo mukene. Yes, wapwoyo tutwal. Watye ki VJ Rickson. Rickson Pure ma en tye kany kwedwa kacel. Rickson ka tye ka tole. Ori maber. Apwoyo. Abino wa lawor. Awinyo lok moni ni ngat mo bikwongo dok gang kwone birwenyo wek pud atye i can. I dwon ma goyo dano wibi ki So, watye tim acel, wabino, cwinya yom ni cwinywu yom, kadi ni watye i sad moment, ah, en dong ocito, wan myero wanen ni mo wadongi, wabed maber. Apwoyo ba, dok amiyi kare ki jo okene bene. Wapwoyo matek tutwal. Ki man bene watye ki acel ma dong en aye pud ineno wa itidi ento dong itero oteggi loyo ma eni kilwongo iye ni VJ. Jatut ni itegi gire. Ber tutwal bi weko bedo cek calo nyo ocung eni. Inying lwongo ni Paris Blue. Atamo ni apwoyo. Eh, en loko macek ma lubbe ki caize. Mapat ki eno-ni watye ki Dimples, en tye i area pa Luo and Sense. Ok, dwon ma kelo mot dok koro, ka monyo weng dok gonyo calo jora. Ya ene bene nongo pud tye i Luo and Sense eno. Lapwony madit, madit, madit adada en obedo Luo Champion. Olubo kore obedo Alvaro. Alvaro otingo ngec ci ocako tingone omiyo bot dwon kong. Dwon kong otingo en okwango bota. An pud dong pe anongo aromo pud dok ento binonge. So last chance ki ngo ngo gini weng a ki iketo to bota. So en obedo calo lapwony madit omyere obin alwak maber. Pe lworo awek dog tic eni oto obed tye. Pien eni dako i cinga mege, an apwoyo matek. Opwoyo matek tutwal. Watye ki mon acel kenyo ma bedo calo langoko kite pe niango dako obedo MC MC, obedo lawer lawer, obedo VJ VJ kite pe niango wa gilwongo ce ni MC Eva Dini. Lwongo madwong dwong mo ma bene ber. Eni MC Eva. Apwoyo matek lutuwa. Ngat ma tye kwono orwenyo obedo lapwony ma megwa. Lutino kwan obedo aryo ma an angeyo, mukene weng ma gupwonyre teng yo. Wabedo kukoro anaka, wabedo ki Alvaro, Eva di obedo last born pa Nyeko Bosco. Lutwa mito awacciwu ni Bosco obedo lapiny wi kaka, obedo lalweny pa lwak, ocato kaka luo, oweko filim ma nen wa i lobo Ulaya. Oye na Lubanga oket tipone i kabedo me kuc. An Eva Dee ma wuneno atin-ni, ma dong aloyo award macalo Best MC Northern Uganda pi mwaka aryo-ni, abedo ngat ma Bosco Luo Champion en okelo ki loko filim i lockdown. Tutwa i acwe tutwal cwinywa tur ka warwenyo dano ma tek kuman lapiny wi kaka i kinwa kuman i acwe tutwal. Pien ka ineno Eva Dee kombeddi ka weng en aye tye ka cung pi Acholi, ento anga mukelo en Bosco acel-li? Ma jwi ka tye i fam ngole bote i taun i Gulu City, wanywako lok mapol ci oyena me waco lok man ni, Watiyo kacel macalo kaka Acholi, waweko mar ki ribbe obed tye. VJs ma konywene gubino, wuye bene odwok pwoc bot ka ma mitte mubedo Dwak Park Production pi kelwu weng. Wuye wumi enoni bote. Pien ka onongo Luo Champion ye project me One Luo TV ma kigonyo wa Cimon Alvaro gi, onongo kono VJs bene peke. Kuman ba, ci wapwoyo Confidential, wuye na wapwoyo Luo Champion pi pilo kaka Acholi MC Eva Diro Bang Mitugo. Wapwoyo matek tutwal en kite winyo awaci kede ni loko dwong tutwal ento wamare matek pien en ikonyowa ento waye cwinye tye ka cwer ma nyute ka ikonyo leb acholi waco my stomach is raining so watye ka lego dano kong obed piny kong pien pe gitye ka neno jo ma gitye ka loki kong tira obed piny kong eh, ka dong wek walok lok mo maber ogungo piny maber yes ogungo piny eh, jo ma ngeca ni gipe ka nenowa. Yes.